Iyana tu ampai pada iya jama-jamatta mammaulu e. Engka tu tau de nammaulu, tapi de toga tau bulo, Ustaz, di. Iya, toga. Mammaulu maneng mo tau bulo e, di. Mammaulu maneng ya mammaulu e. Paki ya. Iya ko engka tau de nammaulu, aja tapasalai. Cocok tu? Cocok. Apa iya tu dasar napake makkeda iya mauli ewe perbuatan bid'ah. Aja tapasalai bid'ah. Jadi iya ko lawi mammaulu tu tau tama ranaka itu. De na cocok. Jadi iya nengka tau de nammaulu nayakini makkeda maulid ini adalah bid'ah dan semua bid'ah itu kesesatan dan orang yang sesat pasti masuk neraka. Aja lalo to lilau mammaulu. Apa tama itu ranaka ko lai mammaulu? Iya. Taboda bani makkeda mammaulu ki, ko makkeda de, tama ranaka to mammaulu. Aja na tolli. Iya tosi tu tau lao e mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Jadi iya tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu pasuru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. To mario nadapi wettu jajangenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessa kada madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Padahal ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga na to mario, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya. Jadi iya tu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya tu tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya. Kenro siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibbua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibbu aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tau de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai to matotta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pu Katte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pu Katte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampung, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa ya. Jadi, ita gare batena tau matotta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu nappa cappu kuattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangi songko napake lao massempajang, nalliangi sandala atau napanreangi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe, makkeda iya ko leppe iya, engka mopa iya, ko leppe iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Ijina tu ampai, Pu Ima yolli, engka pasanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dari alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesanna gurutta iya, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, itani apa sikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco, antu lo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, je, ko imang. Jadi pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja jangan kaleleangi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Maka to Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan, pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak, Bu, de napada organisasi lainnya, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda magi tatama NU, Ustaz. Makkedaka, makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajian illau doangeng to. NU mi. Jadi iya tatamana NU, namo de talao mappangajian ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de namega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De makkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko tottama okko NU, iya nengka mo asengnge nakko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangeng itu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya terus nama kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak, insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, ya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengi, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurus. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge. Utajeng-tajeng mi na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa di NU tulen, Ustaz. Iya. Jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, foto siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkeda kega, iya tu natanai di makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko deta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi aku pancarijang insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, nah, insya Allah, wisseng semua betul. Iya, miko tamani Rappeng, meraji-raji ni uwi kenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa dia, termasuk gurutta juga. Ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Iya. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Iya. Mega mopi, malisa mopi itu gurutta, kali Sidenreng gurutta. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka e mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasangi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Ya ko de tulle jama manengngi tapi tema tu engka khusus. Nomoro siddi upasengngi, pasengngi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana, 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai lona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi 60na taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanja'i sikkiri'na ta itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkeda iya mettona dennia sikkiri ewangngi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkedaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderrika makkeda, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattana kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi Gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okoro mabbela. Lo siki okoro mabbela. Macenne siki lokore. Lo ki siki ceddangi. Rewa siki loko. De mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Aga ibaca Gurutta na de na to matekko." Aga nasa Gurutta. De pa nasiaga iye. Maladde pako ko ka Mekkah. Maderri antara tello massiara de pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga mallo lisu, de pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya Gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de na to matekko ladde. Aga pappasenna Gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akka 100. Ibaca akka 100, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasa. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iya ko matinroki pe 10 menit, matinroki 5 menit, iya ko pura oto ni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya apa, Bu? Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni to ko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro, de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari, makkeda sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang, nappa ka lupa no. Itu. Pagi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna Gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Ah, itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai. Iya ko malessiki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 11 menne. Iya, metta mui ko to ma-HP, ma-TikTok, tuli soro-soro makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, kendaraan. Cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita. Berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakka na jamanna to massalawa istighfar mana de. De, usahakangngi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarna. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. Pau ero, e Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakeng atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccing na iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagguru tau matoa riolo, makkeda, "Iya kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kama tau kakollanna, iya kongka kollatta nameki lappessa bale, taniaka memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lo padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakeng. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga mesti mutajengi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengi, Puang Allah Ta'ala pasi urusu, makkeda iya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusu, purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tingkat pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masinawae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin ko bungi. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnau ite gaga, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca, na de nale te gaga, tapi ajana. Iya toro lete dalle." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polekku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan. Oh, itu berat, Pak. Ninnau ite sandala itu makkeda, wah, dalle'na toaro. Iya, purani uhalalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate. Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matokka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jadi pada-pada mui tartahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inangka, apa iyatu tau mabessa makanja, itu mabessa itu makanja. De napaja irampe. Tapi iyatu tau masekke ina najani tebati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu narita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa bettunna. Oke. Tapi ako tau mabessa ko nappa ibaca, weh yanu, weh tau pakasi bessana bettunna tuju. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca to. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwa pia sekke na lena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppa massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, cia toji cappu di oko kantorna Pak Haji. Nagetta gapura, sidagetta siakora siwalie. Memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko bulo, kaga tau mabessa kasiasi. Iya mo tu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappa nia tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nakkeda masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi ni si. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Ah, nomor 4. Iya pokok toi. Usahakanni kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga, syafaat ulama. Syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak. Ada gurutta Profesor Doktor Fadil Wajadi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare. Berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Kuang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Ko kui Sengkang, maega to tu gurutta Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mate ni, iya mi to mate tu manyameng, apa manessa ni ulama. Irisseng makkeda manessa to panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsana ku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kan magimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokoknya ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa, manessani jaming, de na mungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama mana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya je, iya mana je najamae. Namadeceng. Iya. Iya mana je jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje ro, mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulau ko Kendari, mammaulu, nappa kale, pole gurutta koe. Okko inaseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz, depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okko itu dak gurutta biasa, iya na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta to kan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamangi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Tacobani gare bali, iyaro tau de na maulu, engka ga mancaji wali. Ulamana. Nih, mappa nappa ka makkeda kega meta curi, iya ga manessa atau iya de na manessa. Amma koniro. Itu yang pai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawang ni ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemu ina mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale, nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ero paseng ya, engka tiaseng akkacioreng, isappai, kepasanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang," aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namasuk, "Pole ka okko Puang, Najellokengnga Puang okko karo, tudang-tudang, najellokengnga koro ri salo e naseng. Dipira engkaro naseng, aju kau-kau e. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa nako tu aja tuli kalele-lele. Pada iriangingngi, miriangingngi lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau makketu, tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Nah, saya kira iya upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Ya. Terakhir, malam tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.